Наһаа үчүгэй результат истэ олордохпутуна билэн хаалла дии. Любовь Даниловна истиэхпин наһаа баҕарабын дальше. Любовь Даниловна баар. Аһаа, Киирдэ. дальше кэпсиир дии. Аһаа. Дальше кэпсиир. Аа, дальше кэпсиибин. Хаддары кылгастык кэпсээбит киһи диибин даҕаны. Уһуннук да кэпсээ, нормально уже время бар. Мин наһаа элбэх эт проблема ол элбэх результаттаахпын эт бэйэбэр. Таһаамай үчүгэй результатым диэн ити 18 сыллаахха 19 сыллаахха аны эбиитин эмиһаат ой аны маны киста булан ыллылар эп щитовидка дьон ол Манна мен переживание ытаан соҥон бөҕөтө. Ыта наһаа туһата не до смеха было. Короче, пунсияҕа ыыттылар, хайаатылар э. Эбитин ол оннук проблемалана ааллым, аны киста. Ону инисторбар ыалдьар этэ. Ангиналаатын бастаан. Онтукай баллаан оказывается киста үөскээбит туохпар, щитовидкабар. Аны Ой, онно буолла эпэрээсэлиниэхпин олох баҕарбаппын, наһаа куттанабын, и так биирдэ эпэрээсэлинэн турардаахпын, миома матки. Вот. Аны ол миома матки ылбыттарын кэннэ буоллаана туохха эмиэ узел булан ыллылар. Туохпар. Шейка матки эмиэ узел булан ыллылар. Вот. Оннук проблема бөҕөтө буолар тахпына дьыбы Матырыаным барахсан баар буолан бу таҥара быыһаата диэн курдук итинник дьэ иһэн бардым, иһэн бардыбыт үчүгэй баайытык. Кэргэним буоллаҕына хайаата Бииктэр, Бииктэри билэргит буолуо, эмиэ бронзовый директор, миигин кытта тэҥҥэ сылдьыһар, бальзамнарын наһаа сөбүлүүр олох. Ону манна кини попал чайной ложке хайаабыта. Сразу давлениелаах буоллаабыт да. Ол гынан баран ну элбэх таблеткалаах асыырдаа иһиэхтээх туор кардиомагнил, он сүрэҕэ мэйин. Онтукайын олох тохтотон истэ. Э, ол же бальзам испит күнүттэн. Олох тохтотон кэбистэ. Как били маннык отрезал. Мин баллаана маннык ыалар мөһөөччүк эмтээҕитим эмиэ. Олох мөһөөччүк эмтэнэн таскайдыы. Туох эрэ маннык эндокринолог эндокринолог диэн ити маннык хуруйан биэрээччи били дерматит буолбутум. Атопический дерматит кожам барыта кырыһы дер буолаалбыта. Ону былаана бу кыдьан баран кожа кырыр эбит диэм песок сыпится диэн маны этэр баайылар диэм манна били хоспуттан харбаан ыламмын биэдирэ Оннук кожам бүтүн хатыттардаах хаалам бүтүннүү уолум барыта трещина, муннум иһэ барыта Диэни эбит. трещина, кэргэним атаҕа барыта трещина. Аны киэһэ эрбиилээх э туох диэн пилка курдук туох быһах тыыллыр быһаҕы тыыллырда. Онтукайынан дьэ киэһэ олорон ол мозолен аалар барахсан. Аны бүтүннүү таххахам хаан барта хайта барар. Аны аны былаана миэхэ грибок аны грибок тахсан ордоотарай улахан эрбэхпэр атахпар түүппүлэ да кыайан кэппэт буоллум харааран хаалла тыҥыраҕым аны грибок диэн тугун да билбэт эбиппит ары бити телевизорга тугар рекламалаабыттарыгар дьэ ол маһы ыламмын дьэ хотто хатаатым отой хайаабата Вот, дьэ оннук бальзаммытын хайаатыбыт иһэн бардыбыт мин кабелыттан кып-кыра луоска түгэҕиттэн аҕалаабытым. Луоска түгэҕиттэн уонна буоллаҕына ол же испит күммэр наһаа үчүгэйдик утуйан турбутум дии. Ой ынньаммыппыный. Ол иһин буолуо маннык олох эрэл сразу кэлбитэ. Ол гынан баран наһаа ынырык обострениелары ааспытым вообще это просто ынырык обострение буола буола сылдьыбытым. Саамай аан бастаан наһаа улахан прыщиктар таххан киирбэппиттэр кутургуйа курдук прыщиктар таххалар кырайбар төбөбөр ырайбар маннык прыщиктар Ону мин Интуитивно мин онно хотуҥ иһин диэчилэрэ суох бэйэм перфектаннан бэрибиэркэлии таарыйа диэххэ дуу хайдах. Маннык былыламмын прычыктарбын хотобун онтон маннык хаттас гынан хаалар хасыныгар онтон өйүнүгэр бүтэн хаалар. Ону наһаа дьикти онтон били дьэ аны пандемия буолбутугар дьэ били туохтары истэбин Лариса Баганатова диэн истэбин. Учуонайдар истэбин ити Абдулла Карабанин истэбин, спикердери барытын истэбин, биир да үөрэ көтүппэппин, олох манна барыларын истэбин, лидердарбын барытын истэбин, олох интэриэһинэй баҕайы бу туох бальзамнар диэммин ити кими Асхат Алиевин истэбин. Наһаа интэриэһинэй. Ону туох Ити пандемиябын эмитигэр дэлби сырдаттыбытым дии олороммун. Ол гынан баран били возражением наһаа элбэх этэ. Наһаа элбэх этэ возражением, потому что блин наһаа обострение ылыыр этим. Били туоҕум обострением хөтөлүнэн киирбит Хөтөлүнэн һыылы быһа полтора һылы быһа өтөр. Билигин даҕаны кыратык баар почти үттэ. Билигин мин была испитим уже үс сыл буолан эрэр. Билигин бытааннык кэлэр эбит, уопсайынан результат наһаа элбэх проблемалаах буоллаххына, олор минимум чахчы олох 2-3 сыл ыһылынан биирдэ результат чувствуйдугун, ону биирдэ даҕаны маннык улаханнык перерывтаабакка били перерывтыам дии санаабытым да хаччыны ааҕар дааҕым да бастаан бу бачча элбэх бальзамҥа бачча элбэх хаччыны хантан ылабын диэммин дэ Токуй бөҕөтүгэр түһэр этим Аны хайда эрэ алта ыйга тириэрдибит киһи диэн мечтайдыыр этим. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ диэри хата тохтоппокко иһэлим пандемия кэлэн хаалан дьэ мин бу туох эрэ дьикти вирус кэлбит бу неспроста. Чэ бу манан быыһанар буоллахпына манан быыһанар буолуо чахчы мин Наһаа элбэхтэ орбиилар этим уонна ити били прививка ыллым даҕаны орбиилыыр этим. Орбиилыыр этим, онно сыл аайы больничныйга барар этим. Итинник ылан бараммын уон күнүнэн дьэ бронхит начинается, уонна ааспат сөтөл. Онтон 18 сыллаахха бронхиальнай астма туруорбуттара. Уонна буоллаҕына аллергия бөҕөтө, бүтүннүү аллергия. Чесногу сиэбэппин, копченый сиэбэппин, аны скорайданабын, айнаайы. Тэллэйгэм сыырабын, тэллэйэтим тугу эрэ иһиибин, аны отравление диэннэр иккитэ скорайынан балыыһа киирэ сылдьыбытым. Билигин ноорум куһаҕан. Хааным хойуу буолуоттун, от хааным хойуу буоллаачы. Вот. Чэ, короче, оннук. Бүппэт ыарыы курдук этэ. Онтон буоллаҕына бу быйыл былырыын барбытым. Үрбэҕэлээххэ медосмотрга барбатаҕым. Били пандемия буолан балыыһа киһи диэн да куттанар этэ. Аны өтөллө сылдьабын, ол били дьонноро билээбэттэр өтөллө сылдьаргын ол иһин ол иһин буоллаҕына сүүрбэ сыллаахха балыыһа барбатаҕым. 21 сыллаахха барбытым балыыһаҕа. Онно манна результаттарым бааллар. Бу, бу эмиэ бу просто манна ким интириэһиргиир көрдөрүөхпүн сөп барыта аналиһым. Аны бу, бу билигин эмиэ баран бүттүм анализпын. Ону бу холецистит, цистит, панкреатит, дерматит, гайморит, синусит. А, били арба үс үс ыйынан арба грибогум сүппүтэ дии. Ол иһин онно итэҕэл кэлбитэ. Итинник постепенно итэҕэл утуйар буолбутум. Ол онно балана наһаа артык дьиэ хамныыр курдук бара сакка билээт бэйэм уһуктан кэлиэхпэр дылы карпии гынар этим үйэм тухары итинник наһаа дэнэр этим бу буоллаҕына наһаа спокойный утуйар буолбутум уонна буоллаҕына карпии гынарым тохтообут олох киһи итэҕэйиэхэ уһун курдук холецистит цистит панкреатит дерматит гайморит синусит туох да суох анализпар онно барыта идеальный аналиһым бырааһым все идеально аны буоллаҕына былырыын ол кистаабын кыччаабыт диэбиттэрэ аны миэхэ результатын кэпсээ дииллэр ону бөдьөхтө олох өтөлүм ааспат игин диибин хим биир возражениялаах диэбит төбөбөр а так буоллаҕына кэнники ити билини дэлби истэммин ити вирусологтары истэн ити ученыйдары профессордары иин истэн билигин уже ыарыы диэн уонна ити били Елена Гаврильевна мин хаачуй үөрэххэ үөрэммиппит ити туох диэн сознаниены кытта хэбэстэхчэ маннык ыарыы вот ону буоллаана ардыгар а туохха тиийдим а вот анализпын аналиһым барыта олох идеально диэтим быраасым идеально барыта идеально гормону им барыта үчүгэй вот уонна буолан кистаам быйыл былырыын кыччаабыт диэбиттэрэ быйыл буоллаана вообще кисты нет у вас диэтилэр наһаа үчүгэй вот уонна буоллаана туох хаамыы үчүгэй дьонтон наһаа үөрэбин. Кистаам оҕуттан. Уонна үөрэрим диэн оттон уонна вовсенан манна билигин бу компанияны хальда кыйын кытта билистим, ону этэллэр бээлэр даҕаны. Эн олох бастаан атын этиҥ дииллэрэ, бастаан чахчы бэйэм атын этим, билигин даҕаны хайдара маннык киһи иһэ ырааһырдаҕына таһа кытта били ырдыыр кожа диэн курдук. Уонна кожам билигин үчүгэй баҕайы буолбут. Баттаҕым баллаҕана билистиит, баттаҕым түспэт буолбут. Уонна аан бастаан арба били үчүгэй тоҕом эн биира кэлбитэ дии итэҕэл дыханиеҥ били ыпыраас буолар. Хассыырды били уктаргар урут налет бөҕөтө буолан турааччы. Ити бальзам иһэртэххин буоллаана ыпыраас били тойтаххына үчүгэй урут запор иһин бөҕөтө буолааччы. Билигин оннук диэн проблема суох. Наһаа чаһы курдук барыта. Вот. Барытын сиибин, билигин барытын сиибин. Острый сиибин, чесногу сиибин. Вот. Коронавируска мен наһаа үчүгэй результаттаахпыт, папабыт былырыын бу баччаларга бастаан сүрбэ алаахха вообще ыалдьыбатахпыт биһиги кэммит. Э мин бессимптомно ыалдьыбыппын эбит. Орви, орви курдук аһардыбыт. Онтон буллаҕына ол кэнниттэн мин орвилаан көрө иликпин биирдэ даҕаны. Тоҕо диэтэххинэ мин эмиэ интуитивно аан бастакыттан хайыыр этим мин ити. Интуитивно бу ксантоны, бу буллаҕына противовируснай диэммин үлэбитигэр ыарыы дьоннор оҕолоор иһин үлэттэр дэлбиэ дьалар киэһэ аайы кэлэн каапайданар этим ол били ковид били хаҕана сүүрбэ сыллаахха киэһэ аайы олох перфектно каапайданар этим тоҕо оннук диэри аан бастаан били ковид били аан бастаан 19 сыллаах декабрьга наһаантык тумуулаабытым улахаҥа иһэн иһэн бальзамы онну буоллаана тоҕо эрэ муннубар наһаантык куттубутум элбэх баайын ону наһаантык ыалдьыбытым ону күөмэйим барыта ыалдьар ону муннубар билбэккэбин били элбэх баайыны куттан кэбиһэн барабын олох просто дырык төбөм бүтүннүү аһыйан бөҕө өрдөөр аһыйбыта хассынар добдоруой туран кэлбитим ол иһин бэйэ кэнники били эмиэ как профилактика постоянно капайданар этим. Ол иһин орбига вообще ыллар вообще маннык били хайыыр муннугар олорор ди вирус. Ол иһин баллаана билигин вообще еще проще. Маннык кып-кыратык капляны маннык кырыскытар кутан бараммын тарбахпын маннык хайаан бараммын маннык хотон ылабын киһи этинник. Ол иһин баллаана ти орвилаабаппыт папабыт эмиэ ангиналыыр иннир этэ билигин вообще ол былырыын ковидты дибитэ. Онно же балыһаа химиһатаанар ол балыһаа олох вообще уктарбатахым. Олох отказ уруйбут иккитэ. Олох поражение барыаҕа төттө олох киираат диэн Су мин бальзамнаахпын, мин Павел Аспириннаахпын. Биир да эми биэрбэтэҕим. Температуралыһытар киһиэхэ парацетамол да биэрбэтэҕим. Таҥыннара таҥыннарабын, балкоҥҥа таһаарар этим. Уонна таҥыннара таҥыннара бараммыт өссө даачаҕа бараммыт тоҥон хаалбыт үбэкилэбитин иһи хостообуппут бараммыт бу ыдьарка бараммыт О, за неделю үчүгэй буолбута. Киниэхэ баллааны били полторушка маннык манныкка концентрированный Павловский оҥорон иһэрдэрит. Конечно, ол гынан баран били арбидол им биэрбиттэрэ быраастар ону испитэ бастаан оны грипперон каапайдаабыта ол ол каапайдаабыта а так температуру не сбивали уонна баллаана бу чисто бу нанобальзамнарынан чисто Павлоспринынан хайааппыт үчүгэй буолбуппут ити ковидка уонна булларын хаачы били мин эми партнердарбар махтаныам этэ бу итэҕэйэн миигин итэҕэйэн диэбил бастаан эмиэ били Василиса Ченкысы эми хаһыытыы сылдьар буолан хаалбытым хаһыытыы сылдьар буолан хаалбытым мин эмиэ хаһыытыы сылдьар буолан хаалбытым киһи барда били утуйар утуйабын иһин хайда эрэ дьикти баҕайы ону киһи барытыгар кэпсии дьэр буолан хаалбытым Уже бэйэ-бэйэлэрин көрсө-көрсө күлэ сылдьар буолбуттара, аймахтарым, племянниктарым, миин көрдүлэр даҕаны били куота сылдьар курдук үлэбэр үлэбэр кытта Һоо иһин биир итэҕэйэр этим, ол иһин кэпсии сылдьабын. Билигин даҕаны ону иһин элбэх билиэтиргэр нет худа без добра Матрена били Калининградка баран хаалбытыгар хаалан хааллаҕым дии. Оны группатыгар баппатаҕым өссө ону хайыбыный да хайыбыный диэбиппэр. Группатары диэбитигэр дьэ толкуй пандемия бинимигэр толкуй бөҕө хайдах группа арыйабын яппахай. Ол группаны хайдах бидии гынабын. Онтум наһаа ини гынан аймахтарбын иин киллэртээтим бастаан хүлбэ киһилээх. Онтон билигин билигин уже 100 хаһый 130 140 киһи буолла дии. Онон мин партнердарбар наһаа махтаныам этэ. Онкологиялаахтар да бааллар биһи манна. Оны буоллаҕына хөбүлээннэр иһэ дьаллар. Он кинилэргэ үөрэрим диэн көмөлөһүөҕэ оны көмөлөһөр ити онкологиялаах. Онкология бу көрбөккүт кистаалардаахпын, ону төһөннөн эргэ даҕаны хоччоннон бытааннык хайдабыт кыччыырабыт эргэлэрим эмиэ кыччаан эрэллэр только кыдьалар кыччаабыттар кыччаан кыччаан иһэллэр ити наалбах кистаалаахпын мин быабар билетигылы дьоснах кытта бар булааччы резекция бөҕөтүн оҥотторон эпэрээссийэ бөҕөтүн ааспытым ман киста таккаачы дуохпар миилэбэр туох Одно кистаалах. Кистаам элбэх чыгырышы. Ону буоллаана онтугайдарым кытчаа кытчаабыттар. Ону онтон буоллаана ол сибиэһэй кистаан буоллаана начаас сүппүт. Ону били төһөннөн хибиэһэйдээн оччону түргэнник бүтэр быһыылаах ити ыарыы. Вот онон буоллаҕына ити эдэрдэр олох профилактикалана сылдьыахтарына. Эдэрдэр олох чахчы после 40 лет отой маннык эбээт хотя бы курсами иһэллиэхтэрин после 35 40 лет вот он буоллаана ол эмиэ буоллаана эмиэ анализ ол ханна конечно но анализтара кин төтүтүт онкологиялаахтар молодецтар олоруктарын баҕараллар иһэллэр вот аха уонна буоллаана хаччы көстөр эбит кыһалҕа тирээтэҕин хаччы баар Тем более манна хаччы биэрэллэр дии. Хим бир скидкаланаан иһин каким-то макаром хим бир приобретает бутугу продукцияны. Вот манна буоллааны мин наһаа үчүгэй результаттаах кыстаахпын туохпар туохха коллега эдэр эдэр кыз ону буоллаана 30 нэдиэлэтигэр буоллаана оҕото парол эй аневризма аневризма сердца диэн ыарыылаах төрөөбүт оҕото ону буоллаана олох кыра эрдэҕиттэн олох капелиннан иһэрдэн иһэрдэн он билигин буол с учета сняли олоҕун билигин иккитэ икки аҥаара олоҕо Ол буоллаҕына этэр носогубные складки маннык синие были диэтинээр урут. Ону билигин буоллаҕына билигин онтука билигин ырайа ырдаабыт үчүгэй баҕайы көрөбүн онно развитиетынан отой үчүгэй олоҕо. Уонна бэйэтэ буоллаҕына саахара буоллаҕына эдэр баҕайы кыыс эдэр чүөчэ оттон 12 саахара билигин буоллаҕына биэс уонна биэс буолбут Ону били погрешность били тугар маны пирожное сиэтэхпинэ эттээх тиийэр диир. Он этэр энергия энергия прибавилась и меньше спать стала. Раньше была всегда побитая, как будто бы побитая диир. Онон буллаана, онон кэлэ тураллар. Онон бу отой отой бу чахчы хахаларга уонна наһаа молодецтар дианыыбын Сахаларга наһаа элбэх киһи иһэр буолла, доруобуйаларын көрүнэллэр. Чахчы наһаа күүстээх команда бу Саха сирин командата. Онон мин наһаа үөрэбин бу дьоннору ортолоругар сылдьарбыттан. Уонна чэ олох эмиэ итинник иһэ сылдьыҥ, куруук иһэ сылдьыҥ, продукцияны барытын боруобалааҥ, бииртэн биир үчүгэй продукция Уонна үлэлээн, үлэлээн, үлэлээтэххитинэ хаччы биэрэр компания дии. Кэпсээн дииллэр. Онон киһиэхэ барыта доруобуйа наада. Барыгытар доруобуйаны, кытаанах доруобуйаны ыалдьымаҥ, үөрэ-көтө сылдьыҥ, кыраһыабай буолуҥ өрүү. Махтал, Люба, наһаа үчүгэй Любовь. Любовь Даниловнаҕа улахан махтал, наһаа үчүгэй үчүгэй баай, күүстээх баай результаттары кини кэпсээтэ. Сөп. Ити истибиккит курдук, манна истэр олорор дьоннор так 80% киһи доруобуйата бэйэтиттэн тутулуктаах. 80% сөп. Кини бэйэтэ киһи хайдах саныырыттан, кини бэйэтэ. санаата күүһүттэн, кини бэйэтэ хайдах тутта-хапта сылдьарыттан 80% ыарыыны 80% киһи здоровьета бэйэтиттэн тутулуктаах. 15 эрэ бырыһыан от окружающей среды и от общества диэн эбиссэ. Ол аата аттыгытыгар үчүгэй доруобуйаларыгар кыһаллар, доруобуйаларын туһугар охсуһар, үлэлиир, бу бааттары иһин иһэр, үчүгэй туохтары клеточное питание диэтибит иһэр дьоннор баар буолтарына 15% кинилэртэн эмиэ тутулуктаах биһи доруобуйабыт сөп. Онтон быраастартан 5 эрэ бырыһыан биһи доруобуйабыт тутулуктаах. Аха, ити бары үчүгэй баар результаттары иһиттигит. Христина, Лена уонна Любовь Даниловна үчүгэй баар результаттары кэпсээтилэр. Ити вообще олох практичный, бу билин практика диэбит курдук. Тибит результат бу уже буола турар. Билин кинилэр если бы маннык дьаһаныгыччы, например, бу бальзамы биһиэхэ кэлэн кэпсээбэтэхтэрэ буоллар диэбит мин допустим билигин миэхэ маны кэпсээбэтэхтэрэ буоллар ол 30 сааспыттан быһа сүүрбэттэн тахса быһа кумахтаах дьиэм этэ онно уже бүөрдэрбэр сөп. Быйыл ол ол кумахтары киһи олох улахаҥҥа уурбат эбит сөп. Быйыл сайын мин Чурапчыга бара сырыттым, ону биир чүөчэ олох улаханнык ыалдьыбыт, бүөрэ ыалдьыбыт, игин диэбиттэр. Ол киниэхэ бараҥҥыт кэпсээн диэбиттэр. Ол киниэхэ барбыппыт да, оказывается, эмиэ сүүрбэччэ сылы быһа, отучча сылы быһа кумахтаах ыалдьыбыт эбит тугугар, бүөрүгэр. Онтуота ол раковай туохха кубулуйар эбит ол кумахтар. Короче, ол иһин мин, например, ону оттон бэйэбин маннык таҥараҕа махтана санаабытым, миэхэ бу маны иһэммин, например, туох ол кистаам это бүөрбүттэн ол туохтарым оннун маннык кистаайын кубулуйбакка кумахтарым тахсан бара хаалбыт. Үчүгэй баайбытта. Сөп. Конечно, истэххитинэ иһин биир через обострение барар сөп. Мин бу продукцияны бу маны, например, аҕыс ыйы быһа испитим, ууга кута-кутабын сөп. Просто энергия биэрэр, Эттим дии, бу кини хас биирдии клеткабытыгар киирэн баран энергия биэрдэҕинэ, ол клеткаларбыт оннун-маннык куһаҕан ыарыыга иһин кубулуйбакка аата бэйэ-бэйэлэригэр маннык үчүгэй баатык ыраастананнар энергия биэрэн, ол ыраастанарга эмиэ энергия наада эбит клеткаҕа. Сөп? Клетка энергияны ылан баран кини уже ыраастанан киирэн барар. Сөп? Аһаан, иктиир-саахтыыр диэбит курдук очищение баран киирэн барар. Ол бу хасарыһылы быһа мустубут ити астарбытыгар чэ оннун маннык чипсы, мипси, мороженай араас оннун маннык ас консерваннаах астар ыһыыбыт дии. Онтуйбут син биир киирэн баран онно организммытыттан өр баа тахсыбат. Ити аптека эмтэрин иһин биир иһин биир иһэбиппит да бары иһэр дьоннор элбэхтэр дии иһин биир биһиэннэн ити эттибит дии 35 сааспыттан коэнзим Q10 уже суох буолар. Ол иһин ити Любовь Даниловна кэпсээн курдук 35 төрдөн саһаттын уже ити медицинскэй карточката хайаан хаалбыт диэтэ дибит да уже ыарыы бөҕөтө мустубут мунньуллубут диэ. Ити ал ата коэнзим Q10 ити уже ити научно доказано 35 сааспытыр уже выработкаланан бүтэр. Бу манна коэнзим Q10 бар. Оны бу маны иһэ сырыттахпына продукцияны иһэ сырыттахпына үчүгэй баадык энергия бар буолар уонна организм бэйэтэ защищайся гынар клеточкаларбыт то есть уонна восстановись гыналар ырааһырдаллар уонна үчүгэй баай доруобай чөл олоххо кэлэбит. Онон барыгытыгар истибиккитигэр махтал. Биһи продукциябыт биһи постоянно баар элбэх элбэх киһи бу маннык контрактаһын контракт оҥорсобут уонна маны ылаҥҥыт доруобуйаҕытын тупсарын куоракка офистаахпыт Орджоникидзе 46 дробь 2 онно офис 104 онно кэлэҥҥит манна үчүгэй презентациялар буолар истин уонна доруобуйаҕытыгар туһанын биһи бу видео сохранить гынаҕа телефоннарбыт иһин баата контактарбыт онно бар буолуохтара уонна ютубка иһин батыар көрдөрүөхпүт истибиккит иһин махтал Чатка вопростар киирбиттэр. Ньургуяна, мин биири этэбин да, да, мин биирим ноуппун. Мин буллаана өссө махтаныам этэ бу кэргэммэр, э? Уонна кинин аһаа үчүгэй били результатта, давлениета буоллаҕына билигин нормальный, э? Нормально, нормальный давление эмин олох били туох иһиэҕиттэн испэт, онно булан 10 кило бырахта хас сылга за пол за за 2 года ди 10 килоны бырахта. Да? Туһам диэ, үчүгэй баҕайы. Иһэ истээх баҕайы этэ. Ол иһэ ханан да суох уонна ол хаана бали көлөһүнэ маннык саккырыы сылдьар этэ. Оннук оннук буолбат аны. Уонна били биһи Очищение профилактический бөҕөтө барбыт на клеточном уровне наһаа үчүгэй. Кин хастаах киһи буоллаҕа дии. Профилактическай дозаннан эрэ сылдьар. Онно сарсыарда аайы Аха. хаам түөккэ туран куоракка хаама барар. Уонна били били тэргэл зарядкатын эбэһээт оҥорор. Приседаниятын били отжиманиятын оҥорор. Уонна баллаана ото били минньигэһигин наһаа сиидэтэ билигин онтугуйан тохтотто. Онон бу үөрэхэн сылдьабын бу паапабыт наһаа үчүгэй результаттааҕыттан. Аамый ото киниэхэ да угуйар этим аамый. Тойтаххына кини А ити более коанзим Q10 кини истэҕин дьыбыт маны коанзим Q10 киирэн ити сүрэҕэр игин баты үчүгэй баты дьайбыт уонна энергия биэрэр ол иһин кини хааман игин өссө доруобуйата тупсан биэрэр сөп. Бу бальзамнарбыт дьаммыт киһи энергичнэй баай буолар, движениелыр, били хроническая усталость диэн суох буолар, настроениелары үчүгэй баай буолар, дьоннор ол иһин киһи олоруон баҕарар уонна бэйэтэ хамнанан имнэнэн үчүгэй бары дальше хайдан иһэр буоллаҕа дии бытта. Хотя движение это жизнь диэбит курдук. Өйдөөтүгүт дии? Киһини система Вопростары саҕаланан. хайыыбыт да? А вопростарга? Ханна баары вопростар? Итини иһэргэ иһэ сылдьар эмпитин тохтотобут дуу, суох дуу диэн вопрос. Давлением үрдүк. Аха, Эм сарсыарда аайы аха. иһэбин, киэһэ кардиомагнил иһэбин. Резко тохтотуман иһэ дьэрэмтэргитин сөп, резко олох тохтотуман постепенно. Маны кыраттан аҕалыыгыт уонна ол эмтэргитин параллельно иһэ сылдьаҕыт, быраас санаабыт туохтарын резко быраан көспөккүт. Сарсыарда постепенно иһэбит дуо диэбиттэр. Сарсыарда Бу маны диэ. Маны сарсыарда утуйан туран баран бу манна сурулла сылдьар барыта иһигэ аннотациятыгар. Хайдах иһэргит иһин барыта маны ыллаххытына маннык уруулу сылдьар үчүгэй баатыссен. Лечебнай профилактическай доза диэн бар, ол да күҥҥэ биирдэ эрэ уонна улаханнык ыалдьар дьоннор иһин постепенно дозатын улаатыннаран до пяти раз в день иһиллэр. Манна барыта Постоянно иһэҕит дуо диэн. Постоянно иһиэххит иһин тохтотуохха да иһин. Туох даҕаны онно Мен холобур маннык гынабын, һэ? Оҕолор ыарыйдахтарына ити холобур ыалдьан хаалаллар дии. Грипптиллэр иһин оччоҕуна мин маннык холобур кинилэр постоянно испэттэр. Иккини биэриэхпин сөп холобур. Мин холобур сиэним хиэммэр хиэним 11 онус кылааска наһаа ыалдьар буолбута. Онтон 11 кылааска вообще 1 сентября барбатаҕа. Эмиэ ыалдьан. Ону буоҕу хайдах оскуоланы бүтэрэ диэммин ыксааммын киниэхэ биэрдэҕим дии. Ону кини буоллаҕына декабрь, январь, февраль үс ый испитэ. Үс ый хаһы испитий ол аата үс ый? Түөрдү дии. Түөрт бальзам испитэ. Түөрт набор. Ол кэнниттэн билиҥҥэ диэри түтүттү. Оннор испитэ. Атаак буоллаҕына Оҕолор ыарыйдахтарына биэрэбит. Оҕолорго оҕолор постоянно испэттэр, биһиэхэ манна холобур ыарыйдахтарына иһэллэр. Кыракый уолбар эмиэ манна кэллэҕинэ иһэрдэбин. Выходнойга хоно иһэрдэбин. Уонна Оҕолор зубной пасталар буппаалар дии оҕолорго күөмэйгэ игин вирус бириэмэтигэр. Любовь Даниловна маннык вопрос киирбит. Туохтан үөскүүрүй киста диэн дьэ киста туһунан кэпсээбитин дии. Ити буоллаҕына маннык киһи анаатым һэ. Ити буоллаҕына хойуу хааннаах киһиэхэ үөскүүр һэ. Ити ити наһаа элбэх ити это паразиты һэ грибки. Миэхэ буоллаҕына били бронхиальнай ааспыт турарбыттарын кэннэ аллергиям арба даҕаны аллергиям суох буолбут. Аны ол аллергиябынан медотвод иһин ылан турарда. Аны билигин онтукайым суох буол. Чэ, ону мин ылбытым медотвод диир буоллаан. Аны ол аллергиям олох суох буолбут үһү. Биир даҕаны аллергия суох буолбут. Үйэм тухары маннык хайыыр этим. Уоһум маннык дьалла түһэн тахааты эмистэхпинэ. Уонна буоллаҕына били кыһыйан, чэ, араастык бары киирээччи ол аллергия. Уонна били отек квинкейм буола сылдьыбытым. В детстве оҕо сылдьаммын отек квинкейлыыр этим. Уонна ити эмтэргэ игин аллергическая реакциялаах буолааччыбын. Вот. Паразиттарын таккыбыттар эбит олар. Он, уонна буолла, ага, аны ити буоллаана туох. Оказывается, били туохтар көрөллөр миин хэп. Желчный пузырь диэн бар ди миэхэ ити. Ону хайыла ары УЗИлар көрөллөр уонна этэллэр. Ханна бар эһилар бу кытто дииллэр хэп. УЗИга той көстүбэт. Ону туох диэн бар буолар эбит. Скукоженный Желчный пузырь диэн. Он туохтан буолбута биллибэт. Баар дуору улаханнык ыалдьаһдьыбытым буолуо, баар. Эбэтэр буоллаҕына туох биир киһи быраас это может быть врожденная аномалия диэбитэ. Ага. Ону буоллаҕына эмиэ Хайдара аахайбаппыт тебе ол какой-то желчный пузырь, какой-то аппендицит ити наһаа важный органнар быһыылаах. Өйдөөххүнэ ити былаан быаргар сылдьар быаргын кытта сибээстээх. Ити буоллааны оказывается тугу эрэ фильтруйдуур уонна били оннук это билигин наһаа били үөрэтэбин үөрэтэбит биһиги маннык били органмытын бэйэбит били интириэргээн бэйэбит ити ютубка туох барыта баар ону истэҕин диэн ол желчный пузырь буоллаҕына оказывается оннуга суох дьоннор больше били подвержены били туохха бактерия микробы араас барыта били кишечникка киирэ турар ол иһин буоллаҕына ити ити барыта хаанын хойдооһуна ити ону буоллаҕына ол иһин миэнэ буоллаҕына ити туоҕум холестериным нык үрдүк холестериным ону туохтуур түһэр тахсар түһэр тахсар ону миэнэ в основном үрдүк холестерин тот холестерин эмиэ оказывается спорный вопрос эти туохтарга быраастарга холестерин эмиэ оннук айылаах ол куһаҕан диэн буолбатах диэн эмиэ этэллэр ороптор вот ону чэ уопсайынан хаарын хойуу ол желчный пузырь скукоженнайыттан баар буолуо диэн бэйэм маннык хабаҕалааммын хайыыбын иһин биир бэйэтин функциятын толорбот буоллаҕа дии ол иһин мин Аха, этэбин да, Любовь Даниловна, үөстэрин эпирээссийэлээбит дьоннор хааннара хойдор буолар сөп, потому что ити үөс улахан функциялаах эмиэ кини ити быартан туохпут эрэ желчта туох эрэ ыраастаан таһаарарыгар итинэн үөһүнэн барыахтаабыт сөп. Ону быраастар иник диэбиттэрэ миэхэ. Үөстэрэ эпирээссийэлэммит дьоннор хааннара хойдор буолар, ол функцияларын кыайан оҥорботтор, ол иһин хааҥҥа сразу прямой лжешь хайдах Ол иһин аһаа диеталарын постоянно тутуһуохтаахтар. Оннук Бу диэн этэ. оннук дьоҥҥо бальзам эрэ көмөлөһөр буоллаҕа дии. Батта туох Бальзам эрэ уһун көмөлөһөр, потому что бальзамнар очищает кровь диэн хааҥын ыраастыыллар. Хааны постоянно Виктор, бу последний вопрос хаалла, һэ? Олох кылгас алтын эмит Аха. хаалла. Бастаан иһэргэ тоҕо ыарытынарарый диэн ыйыппыттар. Оттон Аха, Бастаан иһэргэ бу перфекта люкстан иһэппит такини очищение оҥорор сөп. Организммыт бу хас эрэ сылы быһа киттиэн баран дьиэ. Ол онно барыта маннык бэйэтэ система курдук организм барыта сөп. Ону бу үчүгэй баай кини киирэн баран уже ыраастаан киирэн бардаҕына система барыта киһи организма биир сыалай система сөп. Ону хамсаан киирэн барар барыта тымырдара игин барыта сөп. Ол иһин кыратык обострение, конечно, барар. Ол иһин кыратык ыарытыннарар. Ону тулуйуохха наада, элбэх уу иһэн биэриэххэ наада, кыратык хамсаныахха наада, сибиэ салгыҥҥа илдьиэххэ наада. Мин, например, бу аҕыс ыйы быһа бу маны иһэ сылдьыбытым. Любой киһи киһиэхэ атын-атыннык ол обострение киирэр. Мин маны аҕыс ыйы быһа испиппин кэннэ энергичнэй баай буолбутум, скандинавскай хайбаалы-хайбаалы күҥҥэ 10 километр хаамар этим. Олох биирдэ да халайбакка да биирдэ күн көтүппэккэ этэ. Ону курдук энергия биэрэр. Просто олох как шарик курдук көтө сылдьар курдук буолан хаалбытым сөп. Онтон вдруг эмискэччи баҕайы туох буолла? Вдруг систир курдук страшный баай ыарыы буола туалеттыыр сөп. Тыый бу туох буоллум диэн куттаммытым. Ону манна группа ыйыппыппар ити аата мочеполовой систематтан таас таххар диэбит. Эп это кумах иин оннун маны диэн. Аай, оны биирдэ эмис бэтаа маны эрэһэһдьибитим сөп. Онда хэтте күнү бу оннук резкий, более резк курдук буолан-буолан баран, эмискэ баайта бэйэтэ онну сүһүтэн хаалбыт эһэп. Ол кэнниттэн УЗИга баран обследование барбыппар, ол сүүрбэттэн тахха сылы быһа бүөрбэр ол кумахтарым, таастарым биир да суох ол баты таххан барарыгар обострение барар. Ол иһин интен обострение буоларыгар олох куттаммаппыт, потому что кини очищение баран таһаарарыгар организм эмиэ иһин бир хамсыыр буоллаа дии. Бытта, ини тем эппиттибин. Обострение уонна кытуора куттала хуокан оннугайлаах оннугайлаах маннык киһи ыалдьарыгына обострениета буолбатах. Киһи тулуйар обострение. Ну, кыратык маннык кай. Киһи киһи просто маннык у страха глаза велики диилэр куттана сразу куттана түһэбит оннук оннук гыммаккына бальзам таххына туох да куһаҕан биир буолбат. Оннук. Хас мүнүүтэ хааллай? Аха, бу кини питание, именно питаниенан эмтэнэбит. Через клеточное питание. Клеткаларбытын аһатан бу туох да эм да туох да буолбатах, маннык химикат буолбатах. Кини организммытыгар биһи наадыйар организммыт клеткалара наадыйар витаминнарын, микроэлеменнарын ыламмыт клеткаларбыт уже доруобай буолаллар уонна киһи бэйэтэ сыалам доруобай буолар. Эчи өлбүт этэн ыалдьыбыт клеткаттан ыалдьыбыт ыалдьыбыт клетка хайаан ол бу опухольга кисталарга им кубулуйа диэн эппитим ньыммааҕын. Ону маны метастаз курдук уонна рак буолан өлөн хаалар. Эчи ата кырдьыы диэн. Бу манна коэнзим Q10 бар, во-первых, кини туох молод эликсир молодости диэн буолар. Клеткаларбыт кырдьыбаттар, эдэр курдук сылдьаллар. Ол иһин киһи профилактически туох баар ну кырдьан истэххинэ ыарыы тахсыахтаах этэ буолла да никуда от природы не денешься. Но бу кини ону замедляет старение. Потому что хааммытын ыраастаан туох баар кровеносная системабыт бата ырааһыран, а так организммыт бата кровеносная систематын турар. Бата ырааһыран ырааһыран, оннун маннык ыарыыларбыт суох буолаллар, ол иһин үөрэ-көтө сылдьабыт, бары доруобуйа буолабыт. Өссө вопрос баар дуу? Вопросы. Барыта өйдөннө быһыылаах дии. Түмүктүүбүт да. Наһаа үчүгэй кэпсээтиги махталларын. Аха. Бары истибиккитигэр Оксана, молодцы, наһаа үчүгэй эфир буолла. Просто үчүгэй үчүгэй результаттар. Махтал оҕолор, махтал, наһаа үчүгэй. Оксана, махтал. Барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, биһи бальзамнарбытын, биһи продукциябытын туһанын уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр бэйэҕит тус олоххутугар туох баар үчүгэйи баҕарабыт. Доруобай киһи хаһан баҕарар, главное здоровье дииллэр бытта. Доруобай киһиэхэ туох барыта баар буолар. Ол барыгытыгар дьолу-соргуну Кэпсээбит партнердарга улахан махтал Любовь Даниловнаҕа, Ленаҕа, Христинаҕа. Христинаҕа еще бар результаттары кэпсээтилэр. Молодцы, олох төһөлөөх элбэх киһи истэн билин өссө результат дьон доруобуйата тупсуоҕай. Аха, Ньургуйаанаҕа эмиэ махтал. Махтал барыгытыгар. Ол да буоллар биир мүнүүтэ баар. Түргэн мааты саҕаран саҕаран баран Ата кырдьык наһаа үчүгэй продукция олох вообще. Хас биирдии киһи диэн наада. Аха. Кыра оҕоттон Потому что кырдьаҕаска тиийэ. Аха, бэйэбит доруобуйатыгар кыһаллыбатахпытына ким да кыһаллыбат эйиэхэ. Главное принять решение, уонна манна пока ийэ сылдьар дьоннор баар буоллаххытына өр өр толкуйдааман сразу ылын. Би организммытыгар туох баарын биһи бэйэбит даже билбэппит. Быраастар хантан билиэхтэрэй. Бу маны киирэн, маны истэххитэ бу кини киирэн бэйэтэ диасама диагноз киирэн баран ыарыыгытын булан ылар уонна ону ыраастаан баран таһааран кэбиһэр. Баар билбэккэ да хаалар. Аха, бата системно. Ол иһин олох онно манна диагностикаларга иэн хаччыны бараабакка онно манна балыыһалары кэрийбэккэ хорох партнердай хорох дьоннор ыйыталлар мин быарбын быарбар туһалыыр дуо диэн ыйыттахтарына холоо сылдьан барытын системно сааһылыыр бу бальзамнарбыт да Бириэмэ өссө да элбэх да. Киһи күнү быһа да кэпсиэн дигинэн маннык Ой, результат наһаа элбэх.